Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Bugünkü sohbet konumuz Ford Transit Tourneo. Yani arkadaşlar, bugünkü aracımızın özelliği nedir? Tarihe uzun zamandır girmiyorduk. Şöyle çok kısa bir tarihine giriş yapacağız. Ondan sonra aracımız içinde ne var, dışında ne var? Dizel otomatik bir araç. Sonuçta size daha önceki videolarda Peugeot Expert Travel'i anlatmıştım. Bugün de Ford Transit'e biraz değinelim. Sonuçta bu araç yıllardır ülkemizde yollarda olan bir markanın yeni bir sürümü veya farklı bir versiyonu veya da hani nasıl anlatalım size. Herkesin ailesinde anne tarafında ya da baba tarafı akrabalarında, komşularında illaki Ford olan biri vardır arkadaşlar. Bu Türkiye'nin su götürmez bir gerçeği sonuçta. O yüzden bugünkü aracımız günahıyla sevabıyla Ford Transit Tourneo. Arkadaşlar bugün böyle gözlük taktım, kusura bakmayın. Güneş tam şurada, tam gözüme vuruyor. Sizlerle iletişim kuramıyorum. Ondan dolayı gözlükle anlatacağım. Ford Transit nasıl bir marka? Şöyle bir marka arkadaşlar. Bundan yıllar öncesinde 50'ler 40'lar dönemlerinde 60'lar da olabilir. Tam emin değilim tarihten. Amerika'da ve İngiltere'de yani Avrupa pazarında şöyle bir gerçek var. Ortada minibüs diye bir segment yok arkadaşlar. Hani minibüs dediğimiz segment yok. Ne var? Yük taşımak için kamyonlar var. Kamyonlarda 3,5 ton ağırlığında olduğundan dolayı şu anda aynı otobüs ehliyeti gerektiren bir ehliyetle kullanmanız gerekiyor. Onun için de ayrı ehliyet alacaksınız. Hani şu anda bugünkü aracımız otomobil, hani otomobil ruhsatlı ama bunun minibüs olanları, ticari olanlar için SRC, ODC belgesi falan gerekiyor ya. Aynı mantık o zaman da var Avrupa'da. Ford mühendisleri düşünüyor. Ne yapalım? Hani ne yapalım da biz artık şu anki garibanlar için diyelim, hani gariban aileler için, bizim gibi insanlar için, alt gelirliler için ne yapabiliriz de bir araba üretebiliriz. Tutuyorlar abi 3,5 ton ağırlığında olmayan, daha küçük fakat yük taşıması gerektiren bir araba çıkarıyorlar meydana. Nedir bu? Ford Transit. Bununla tabii ilk önce İngiltere'de Bedford'da falan filan anlaşmalar yapıyorlar. Bu arabalar 64 farklı kombinasyonla gelebiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. 64 veya 32 farklı kombinasyonla geliyordu. Nedir abi bu kombinasyonlar? Önden çekerli mi olsun, arkadan çekerli mi olsun? Arka yük kapısı sağdan mı olsun, soldan mı olsun? En arka kapısı çift mi açılsın, tek taraftan mı açılsın? Yani yukarı mı açılsın, sağa sola mı açılsın? Falan filan. Bunları tasarlıyorlar. Daha sonra ilerleyen dönemlerde ise malumunuz Çiçek Abbas'ımız meydana çıkıyor. Yeşilçam'ın da vazgeçilmezidir zaten Çiçek Abbas. Çiçek Abbas çıkıyor. Daha sonrasında ilerleyen zamanlarda farklı 4. 5. 6. 8. işte aklınıza gelebilecek jenerasyonlar çıkıyor. Neden short videosunda ben Türk'ün gücünü Avrupa'da hissediyoruz dedim. Neden ben dedim ki herkesin ailesinde en az bir tane Ford vardır ya da transit geçmişi olan birisi vardır. Şundan dolayı arkadaşlar, çünkü 90'lı yılların başlarında Ford İngiltere'deki fabrikasını kapatıyor arkadaşlar. İngilizler şey diyordu böyle, hani bizim yerli arabamız, yerli gururumuz, her yere transit satmalıyız, herkes transit binmeli falan gibisinden düşünürken hani onlar genelde yük taşımak için kullanıyor. Bizim gibi toplanıp pikniğe falan gitmiyorlar abi. Açık ve net. Ford Otosan'la yaptıkları işbirliğiyle tutuyorlar, bizim Ford Otosan fabrikasına yerleştiriyorlar transitin üretimine. Transitin üretimi sadece Ford Otosan'da arkadaşlar, şu anda bilginiz olsun. Yani Türkiye'den dünyaya açılıyor. Bildiğiniz üzere Amerika'da böyle benzinli arabalar var. Hani bunun 2-3 kasa altından itibaren Amerika'ya girmeye başlıyorlar ufaktan zaten. Zamanla ne oluyor abi? Her yerde transit olmaya başlıyor ki adamlarda zaten trak denen bir kavram var. Hani bizim pick-up dediğimiz şeyde adamlar normal günlük araba gibi kullanıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Ne oluyor? Yük taşıyanlar artık traklardan yavaş yavaş transite geçmeye başlıyor. Orada da zaten Ford diye bir araba satıyorlar. E350 mi, E250 mi ne, öyle bir şey satıyorlar. Onu da zaten montajcı arkadaşımız Yiğit şuralara bir yere koyar arkadaşlar. Veya aşağı yukarı nereye ayarlarsa. Onun yerini transitler alıyor. Bugün hala günümüzde transit üretiliyor. Transitin iki versiyonu var. Hem Türkiye'de hem dünyada arkadaşlar. Eski nesil transit dediğimiz araçlar panelli van ve sadece yolcu taşımak için üretilen uzun araçlar. Ve bugünkü gördüğünüz aracımız, bugünkü sohbet konumuz ise Ford Custom.
Hani Custom'sa onların yeni bir marka yüzü olarak meydana geliyor. Ford Custom'la devam ediyorlar. Dediğim gibi bu araba Türkiye'de üretiliyor, dünyaya satılıyor arkadaşlar. Ufacık bir tarihe girdik. Hadi şimdi arabanın içini dışını anlatalım. Ford Transit'e şöyle dışarıdan baktığımızda arkadaşlar hani böyle yırtıcı, şekilli, yakışıklı, gayet güzel bir araba duruyor. Özellikle şu ön panjuruna ben bayılıyorum. Ki zaten gündüz ledleri short videosunda da görmüşsünüzdür. Birazdan da göstereceğiz. Ford Transit'in şöyle çok uzun olmayan ama çok kübik olmayan da bir tasarım var arkadaşlar. Öne aynı böyle mermi gibi geliyor. Hani şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şu şekilde. Mermi gibi geliyor. Gerçekten benim hoşuma gidiyor yani bu araba. Manuel ayrı, otomatik ayrı. Farlara baktığımızda arkadaşlar gündüz ledlerimiz şurayı şöyle kaplıyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Burada uzun kısa farlarımız var. Bunlar xenon farlar. Burada ise uzun farlarımız var. Halojen, bilginiz olsun. Altında sinyallerimiz var burada. Onun altında nikelajlı kaplamalı, bakın burada Ford yazısı var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Sis farlarımız mevcut. Bakın altında ne var? Ön park sensörü arkadaşlar. Aracın orta sağ tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar ortada böyle çok güzel kocaman Ford yazısı olan, önceki nesillerde burası böyle, yok bunda olmuyor. Burası böyle kalkıyordu. Anahtarla buradan açılıyordu. Kaput, bilginiz olsun, bunda olmuyor. Devasa bir panjur var arkadaşlar. Panjur çok güzel, böyle nikelaj kaplamalı. Benim hoşuma gidiyor. Böyle altıgen mi oluyor? 1, 2, 3 altıgen aynen. Onun altında plakalarımız var. Onun altında radyatör ızgara havalandırması mevcut. Çeki demiri sol tarafta şurada. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aracın üst tarafına doğru geldiğimizde ise silecekler böyle bu şekil kalkıyor silecekler. Sağ taraftaki ise bu şekil kalkıyor. Eski Seat Leon'larda da bu şekildeydi. Su fişkelerimiz maalesef burada. Sevmesem de burada arkadaşlar, yapacak bir şey yok buna. Aynalarımız bu şekilde arkadaşlar. Elektrikli ve kendiliğinden katlanabilir aynalar. Üstünde sinyal aydınlatmaları mevcut. Aynalarımız bu şekilde kapanıyor. Hani gayet güzel. Bugünkü aracımızda Petlas'ın 215'e 65 R16C lastikleri mevcut. Ve gördüğüm kadarıyla kışlık lastik miydi bunlar? Yok, bugünkü aracımızda 4 mevsim lastik var. 16 jant. Jantlar da gayet güzel, şık. Aracın yan tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar şu şekilde görebiliyorsunuz. Hani çok uzun da değil, çok kısa değil. Bugünkü aracımız uzun şase bu arada. Şoför tarafında kapı açma kilidimiz burada arkadaşlar. Açma kollarımız burada. Kapı açma sesleri bu şekilde. Burada birazdan içeride de göstereceğiz. Camımız mevcut arkadaşlar. Aracın sol tarafındaki yolcu bindirme kapısı bu şekilde açılıyor. Hani şu an rampada olduğumuzdan dolayı biraz ağır. İçi bu şekilde. İç detaylarına birazdan çekeceğiz. Arka kapımız manuel, traveldeki otomatikli. Burada açılabilir camımız var. Onun dışında boydan boya camımız açılmıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Depo kapağı burada arkadaşlar. Şoför kapısı açılmadan depo kapağı da açılmıyor. Şu şekilde açılıyor. Bakın şöyle dizel yazımız. Burada da maalesef AdBlue'umuz mevcut. Şuralarda zaten gözler falan var. Onların hepsine birazdan değineceğiz arkadaşlar. Aracın tabii güvenlik açısından depo kapağımız orada Mehmet Ali Bey. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle devasa kübik Ford Transit yazısını, Ford Transit arka tarafını görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üst tarafta şöyle nerede? Şurada 3. stop lambamız var. Devasa bir camı var, arka camı. Sileceğimiz burada arkadaşlar. O da gayet yeterli. Ford yazımızı burada görüyoruz. Burada Tornado Custom. Yani Ford Transit Tornado Custom. Plakalığımız burada, bagaj açma yerimiz burada. Tamponumuz bu şekilde. Bakın burada çeki demirimiz yeri gayet güzel, gayet belli. Kedi gözlerimiz burada. 1, o tarafta yok. 2, 3, 4 tane de arka park sensörümüz mevcut. Aracın sağ tarafında, sol tarafına ek olarak herhangi bir eksik veya fazla bir şey yok arkadaşlar. Eksik sadece depo kapağı yok. Onun dışında başka bir şeyimiz yok. Hadi şimdi aracın içine geçelim. Tornado Custom'ın iç tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar kapı seslerimiz bu şekilde.
Kapımız böyle tutup çekmeli, yana doğru tutup çekmeli. Kapımızı açtık arkadaşlar. Nelerimiz karşılıyor bizi? Şöyle baktığımızda gayet güzel, şık, açık renkli bir döşeme karşılıyor. İçinde gözleri olan hoparlörü burada. Ses sistemi de gayet güzel bugünkü aracımızın. Aracın üst tarafından başladığımızda şöyle buralar hani çok güzel, böyle sert de değil, yumuşak değil. Hani böyle yumuşatılmış bir sertlik var burada, siyah. Burada ufak bozuk paralarınızı koyabileceğiniz bir cep var. Şöyle gösterecek olursak camları açma kapama kumandaları, aynayı açıp kapatma, ayna joystick'imiz, ayna seçicimiz burada arkadaşlar. Burada kapı açma kolumuz var. Gayet güzel, krom kaplamalı. Kapıları açma kapama kumandalarımız. Burada gözlerimiz şöyle arkadaşlar. Tutamacımız burada bu arada şöyle. Üstünde gayet güzel siyah bir kaplaması var, döşemesi var. Piyano bilek ve sert. Sert. Şöyle arkadaşlar. Burada 2 tane gözümüz var. Hani ufak, gayet yeterli. Kalem falan koyabilirsiniz buraya. Hemen alt tarafında ise şöyle bir tane burada gözümüz var. Bir tane burada bardaklığımız var. 2, 3. Bir tane de şurada gözümüz var. Bu da 4. Aracın içine doğru geldiğimizde ise olmazsa olmazımız ticari araçların koltuk yükseklik ayarı, baldır destek ayarı. Burada ise sırt desteklik ayarı, ileri geri vesaire. Bakın burada da zaten lastik havalarını söylemişler. Demişler ki 215'e 65 R16C takacaksınız. Ya da 109'a 107T takacaksınız. Şöyle mühendisler gayet bunu uyguluyor. Keşke bizim insanlarımıza lastik havalarına uysa arkadaşlar. Burada da bir tane aydınlatmamız var basamak için. Onun dışında kaput açma tuşumuz burada. Önceki nesillerde dışarıda söylediğim gibi arabanın içindeydi. Hadi şimdi aracın içine geçtik. Aracın içine geçtiğimizde ise arkadaşlar bizim burada bir tane bardaklığımız var arkadaşlar. Gayet yeterli, gayet güzel. Üst taraf şöyle göstereyim kokpiti. Kokpitin üstü siyah, altı açık renkli, gayet hoş duruyor arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Burada far aydınlatma kumandalarımız mevcut. Burada işte gösterge aydınlatmaların ayarını yükselt, düşür vesaire. Ön sis far, arka sis farımız burada. Havalandırma menfezimiz burada arkadaşlar. Havalandırma menfezi açma kapama kapağı. Burada bir tane gözümüz var böyle kapaklı. Buradaki tuşa bastığımızda bakın içinde şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an içinde bir tane 12 volt soket var arkadaşlar. Burada da bir tane USB Type-C girişimiz var. Hani burası da gayet yeterli. En azından telefonunuzu burada şarj edebilirsiniz. Burada başka bir gözümüz daha var arkadaşlar. Burada hoparlör çıkışı gibi duruyor ama hoparlör çıkışı değil. Şöyle bastığınız zaman normal bir göz. İçinde herhangi bir şey yok. Bilginiz olsun. Direksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hani böyle D formunda gibi, yuvarlak formda. Bugünkü aracımızda hız sabitleyicimiz mevcut. Hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, hız sabitleyici ayarları, limitör özelliği, iptal tuşu, ses azaltma, ses çoğaltma, mut tuşu. Kornamız bu şekilde arkadaşlar. Ford yazısı gayet güzel. Şöyle kornamızı da duydunuz. Burada multimedya tuşlarımız var. Geri al, işte yukarı aşağı, okeyle, listele, sesli komut özelliği. Buradaki tuşların aslında birçok özelliği var. Hem sesli komut özelliğinde telefonunuz bağlıyken bağladığı frekansı veya parçayı başa al veya da telefonu aç. Frekansı veya parçayı ilerlet ya da telefonu kapat özelliği var. Çünkü aracımızın direksiyonunda derinlik ayarı mevcut arkadaşlar. Alçaklık, yükseklik ayarı da var. Onun dışında sinyal tuşlarımız burada zaten gördüğünüz üzere. Selektörü de buradan atabiliyorsunuz zaten. Silecek tuşlarımız da burada arkadaşlar. Aracın sağ tarafına doğru şöyle aracı da bir çalıştıralım. Sağ tarafına gelmeden şöyle bir açalım aracı. Böyle gürül gürül çalışan bir transit sesi. Aracın göstergeleri aslında böyle şey gibi biraz. Nasıl söyleyeyim size? Aracın göstergeleri böyle elektronik gibi duruyor ama aslında şey arkadaşlar, hani böyle şöyle göstereyim. Elektronik gibi dursa da analog. Hani çok şık duruyor. Özellikle şu mavi göstergeler benim hoşuma gidiyor açık konuşmak gerekirse. Aracın bilgi ekranı burada arkadaşlar. Şu direksiyondaki şu tuştan böyle bilgi ekranı değiştirebiliyorsunuz. Kalan yakıt, anlık tüketim, hızı vesaire vesaire derken. Hararet göstergemiz burada. Vites seçicimizi aşağıda görüyorsunuz. Amerikan araçlarına benzer bir şekilde, ki zaten Amerika'da üretilen bir araç. Amerika'ya da ihraç edilen bir araç dediğimiz gibi.
Yakıt göstergemizi burada görebiliyorsunuz. Sağ tarafında ise arkadaşlar analog bir şekilde duran hız göstergemiz mevcut. Aracın sağ tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar burada 8 ileri otomatik şanzımanımız bizi karşılıyor. Gayet güzel. Hani Ford Focus'larda vardı. Önceki nesillerdeki Ford Focus'larda. Havalandırma menfezimiz burada. Havalandırma menfezimiz burada. Gayet büyük, gayet güzel, yeterli. Burası boş. Bu park sensörünün iptal tuşu. Burada modlar var. Bakın şöyle moda bastığımız zaman burada gözüküyor mu? Biraz netlememiz gerekecek. Şuradaki mod tuşuna basıyorum. Normal mod, Eco mod. Normal ve Eco var. Bugünkü aracımızda Sport yok. Burada ise arkadaşlar ESP kapama tuşu var. Lütfen ESP'nizi kapamayın. Şöyle bastığınızda şöyle bastık. 3 saniye basılı tutuyoruz. Bakın ESP kapalı tuşu göstergesi geldi. Aracın sağ tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar çok güzel bir pusula var. Hani ekran gayet güzel, gayet yeterli. Şöyle gösterirsek. Pusulamız burada mevcut. Telefon bağlantısı, ayarlar vesaire vesaire. Şöyle biraz sesini açacak olursa. Radyo. Şöyle biraz sesini açacak olursak. Ses sistemi de gayet güzel arkadaşlar. Klima kumandalarımız burada arkadaşlar. Fan ayarımız. Burada klimayı açma kapama tuşumuz. Ön cama ver, kafaya ver, aşağı ver. Arka cam buğu çözücü. İçerideki havayı muhafaza et. Klima veya normal fan. Burada sıcaklık soğukluk ayarımız. Burada gördüğünüz üzere 3 kademeli koltuk ısıtması mevcut bu aracın ön tarafta. Onun dışında arkadaşlar dörtlü flaşörümüz burada. Böyle gıcık bir uyarı sesi var. Bugünkü aracımızda burada herhangi bir raf yok. Bazı araçlarda var. Burada bir tane daha USB çıkışımız var. Burada 12 volt soketimiz var. Çakmaklık olmayan çakmak girişimiz. Burada start stop iptalimiz var arkadaşlar. Havalandırma menfezimiz buradaki de böyle. Şurası da yumuşak. Bu arada burası yumuşak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Komple yumuşak. Aynamız bu şekilde. Aynamızda herhangi bir karartma yok bu arada. Onun dışında şöyle yukarı doğru geldiğimizde aydınlatmalarımız beyaz yanıyor. Benim en sevdiğim şekilde. Burada da bir tane gözümüz var. Böyle hani telefon falan sığabilir yani. Aracın güneş ışıklarına geldiğimizde ise arkadaşlar burada aydınlatma var ama burayı bu şekilde açtığınızda bu aydınlatma yanmıyor. O yüzden bu şekilde açmanız tuşlu bir aydınlatması mevcut. Burada ruhsat cebimiz var. Aydınlatması destekli aynamız, makyaj aynası burada mevcut. Bunu burada kapattık. Burada tutamaç yeri yapmamışlar. Burada gözlüklük yeri yapmışlar. Hani bu da gayet güzel, yeterli ama benim gözlüğüm oraya sığmıyor arkadaşlar. Aracın torpido tarafına geldiğimizde ise torpidosu burada kilitli. Orada da bir tane bardaklığı var, gayet güzel. Torpidosu bu şekilde arkadaşlar. Hani derin, yeterli. Bunu böyle kapattık. Söylemeyi unuttuk bu arada. Transitlerin en sevdiğim tarafı kol dayaması ve böyle ayarlı. Şöyle yani. Şunu da anlatalım. Görüyor musunuz ne kadar güzel dikişli bir el freni var. El freni manuel de olsa bu şekilde iniyor. Bu şekilde kalkıyor ama hani çok güzel. Buralar krom gibi yapmışlar. Buralar dikişli. İnsanın eline güzel oturuyor. Hani hissettiriyor yani. Kol dayamasına geldiğimizde ise arkadaşlar, kol dayaması şu an en altta. Şöyle tık yapıyor. Tık yapıyor. Daha aşağıya inmiyor hani. Aracın sağ taraf koltuğuna geldiğimizde burada bir tane cebimiz var. Burada 2 tane bardaklığımız mevcut. Buraya kalem koyabilirsiniz. Hani dosyalarınızı, ıvır zıvırları buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Ford Transit'lerin manuellerindeydi. Manuellerinde buradan açılıyor. Makyajsız kasalarda. Hani şurada ipler var. Bu şekilde kaldırıyorsunuz. Bunlar da ise arkadaşlar, bakın şurada bir ip var. Şöyle göstereyim. Bu ipi buradan çektiğiniz zaman şu şekilde açılıyor. Şu aşağıda malzemelerinizi vesaire koyabiliyorsunuz. İlk yardım setleri de orada. En sağ taraftaki koltuk da aynı şekilde arkadaşlar. Bu şekilde beşik formunda inip kalkıyor. Bu aracın asıl olayı arka taraf. Hadi şimdi arka tarafa geçelim. Ford Transit'in arka tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar aynı ön taraftaki tutup çekmeli kapı kollarımız mevcut. Fakat manuel. Biraz güç gerektiriyor açık konuşmak gerekirse.
Basamağımız mevcut arkadaşlar. Hani ben 100 kilo olduğum için pek güvenemiyorum açık konuşmak gerekirse. O yüzden çok narin basıyorum basama. Mehmet Ali gel şuradan al bizi. Ford Transit'in arka tarafı böyle VIP şekilde olduğundan dolayı benim hoşuma gidiyor açık konuşmak gerekirse. Güzel araba. Hani başka neyimiz var? Havalandırma menfezlerimiz var. Burada böyle dokunmatik gibi gözüken aydınlatmalarımız var. İşte hoparlörlerimiz falan var. Şöyle tutamaç kollarımız mevcut. Aydınlatmalar bunlar gece mi yanıyordu bunlar? Bunlar gece yanıyordu diyebilirim veya farlar açıldığı zaman yanıyordu. Bugün şu aydınlatmalar normal yanıyor arkadaşlar. Onun dışında başka nelerimiz var arkadaşlar Transit'te? Şöyle Mehmet Ali şöyle bir detay alalım. Isofix bağlantılarımız burada koltuklarda. Bu koltukların başka bir özelliği daha var arkadaşlar. Neredeydi o ip? Şu benim oturduğum koltukta var. Şimdi arkadaşlar burada iki tane ip var. Bir tanesi şurada. Bu ipi böyle çektiğimiz zaman koltuk böyle kalkıyor. Başka bir özellik daha var. Bu ipi tekrar böyle çektik. Koltuğu komple yerine oturttuk. Bir de şurada bir ip var. Şu ipi görebiliyor muyuz? Şu ipi de şöyle çektiğimizde bakın koltuk kendiliğinden yattı. Ha, nedir abi? Buraya otururum. İşte ne bileyim cipsimi, bisküvimi falan filan böyle koyarım. İçeceklerimi buraya koyarım. Veya hani iş insanıdır ne yapar? Alır laptopuyla burada patır patır çalışır. Gayet güzel, gayet başarılı. Tutamacımız burada zaten söylemiştik. Onun dışında bunu nasıl kaldırıyoruz tekrardan? Şuradaki kolu tekrar çekiyoruz ipi. Bir insan daha oturabildi bu arada. Burada ya ben Transit'lerin arka cam açma şeyine uyuz oluyorum abi. Bak burada şöyle iki tane bacak var. Böyle bacakları çekiyoruz. Sonra bunu bu şekilde ileri ittiriyoruz ve şu kadar açılıyor. Bu nedir abi? Bari tam açılsaydı, bir şey olsaydı. Hani travelde koymamışlar. En azından travelde hiç yok diyor. İnsan umutlanmıyor. Kapatmak için de tekrar şurada bir tuş var. Bu tuşu böyle geri çekiyoruz. Bu kendini böyle bırakıyor. Bunu tekrar böyle bastırdık. Cam kapandı. Başka nelerimiz var? Şura gözüküyor mu Mehmet Ali? Burada iki tane USB çıkışımız var. Burada bardaklığımız, gözlerimiz mevcut. Burada da bir tane ufak cebimiz var. Kol dayaması gibi bir şey yapmışlar buraya. Gayet güzel, gayet hoş. Burayı da şöyle gösterelim. Açma yeri burada. Bakın açtık. Buralarda böyle açıldı. Şöyle gösterelim. Burada da hani bir tane cep var. Ama hani yeterli mi? Tartışılır. Yeterli mi? Yeterli işte. Kapıyı da kapattık. Hadi şimdi bagaja geçelim. Ford Tourneo Custom'ın arka tarafına geldiğimizde arkadaşlar ben hep transit diyorum çünkü ağzım alışmış transite, kusura bakmayın. Biraz önce arka tarafı anlatmıştık. Hava biraz yağmurluydu, kusura bakmayın. Aracın ön tarafı temiz olsa da arka taraf biraz kirli. Şurada bir tane tuşumuz var. Bu tuşa böyle bastık. Kendini bıraktı zaten. Devasa bir şey var. Şöyle tam açılmadan gösterelim şurayı. İki tane plakalık aydınlatmamız mevcut. Açma tuşumuz da zaten burada arkadaşlar. Hani gayet güzel, gayet ağır. Şöyle şurayı biraz yakınlaşalım Mehmet Ali. Burası böyle arkadaşlar yumuşak. Hani böyle alkantara gibi, süet gibi kaplamışlar. Gayet güzel duruyor, hoş duruyor. Tutma kolumuz da zaten burada. Onun dışında sert. Ford Transit'in iç tarafına, bagajın arka tarafının iç tarafına geldiğimizde ise bizi burada bir tane göz karşılıyor arkadaşlar. Bu gözde ne var? Şöyle çekebilir miyiz Mehmet Ali? Burada arkadaşlar bir vida yeri var. Bu da stepmeyi indiriyor. Yani stepme bunun altında, bilginiz olsun. Bunu böyle kapattık. Yükleme eşiği gayet güzel, gayet şık. Hani buralar illaki sert plastik arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada bir kapak var. Kapağın içinde vida var. Vida stepmeyi indirip kaldırıyor. Burada ise bağlantı aparatlarımız mevcut. Şöyle yarıya kadar bakın buralarda hani halıyla kaplamışlar. Gayet güzel olmuş, hoş olmuş. Travele artı bir özellik bu. Bilginiz olsun. Ben Travel'i ne kadar sevsem de artı artı eksi eksi. Buralar aynı Travel'lerdeki gibi, şuralar yumuşak zaten tavan. Buralar sert, açık renkli. Buralar da açık renkli. Burada bir tane kapağımız mevcut arkadaşlar. Aynı Travel'deki gibi. Kapağımızı böyle çektiğimizde gördüğünüz gibi buradan bu stop farına erişiyorlar. Stop farını buradan çıkarıyorlar diye biliyorum. Eğer yanlış biliyorsan sen alta yaz lütfen.
Bunu da böyle kapatalım. Araç sahibine ayıp olmasın. Biraz güç gerektiriyor. Şu şekilde yaptık mı, çıt sesini duyduk mu olay bitti. Başka neyimiz var abi? Transit'in arka tarafında diyecek olursak bu taraftan alalım Mehmet Ali. Başka neyimiz var abi? Transit'in arka tarafında diyecek olursak da bakın burada bir tane 12 volt soketimiz mevcut. Burada şöyle kocaman bir cebimiz var. Cep gayet yeterli. Koltuktan zaten arka tarafını görüyorsunuz. Hani biraz önce söylediğim gibi o bardak koyma özelliği sadece ön taraftaki koltukta mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Koltuklar varken miydi, yokken miydi? Tam hatırlamıyorum. 7.2 metreküp büyüklüğü var. Ama büyük ihtimal koltuklar yokkendir. Hani gayet güzel yük için veya hani geniş aileler için gayet yeterli bir araba. Hani sorunsuz, kemikli bir araba istiyorum diyorsan güzel bir araba abi. Bagajımızı da anlattık. Bagajımızı da kapatalım. Hani devasa bir bagaj hacmi olsa da açılırken zor. Kapatırken şöyle yarıya kadar çekiyor. Tak sesini duyduk. İş tamam. Şimdi şurada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bagajı açtığımızdan dolayı burada farlar da burada yanıyor. Stoplar, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi Ford Transit'i neden almalıyım diyecek olursanız arkadaşlar, travel videosunda zaten işte anlatmıştık. Transferciler, ticariciler bu arabayı sever diye. Bu arabayı da severler. Ama bu arabayı daha çok ağır iş yapanlar severler. Ha diyeceksin ki anlattığın araba koltuklu araba. Bunun koltuksuz versiyonları da var. Bunun daha hard versiyonları da var arkadaşlar. Zaten dediğimiz gibi Ford. Ford markası yıllardır ticaretin bel kemiği. Hani ticaretin vazgeçilmezidir Ford. Neden? Çünkü bu arabayı istediğin kadar yük atarsın. Bu araba seni yarı yolda bırakmaz. Öyle bir araba. Neden Ford? Kemikli bir araba. Kemikliden kastım nedir? Travel biraz nazlıdır. Hani Travel'in böyle hani böyle Travel'in şu anda dedikodusunu yapıyormuş gibi oluyoruz ama doğruya doğru eğriye eğri abi. Travel nazlı bir arabadır. Travel yumuşak süspansiyonlu bir arabadır. Bu araba biraz daha sert bir arabadır. Sıkı bir arabadır. Hani viraja girerken Travel'le biraz böyle çekinirsin ama Travel uzun yolda böyle kuğu gibi süzülür. Bu araba süzülmez. Ama bu araba virajda hakkını verir böyle. Hani istediğin gibi sert gir ama lütfen güvenlik kurallarına da çıkmayın. Trafik kurallarına uyalım çünkü yüksek bir araba. Ağırlık merkezi yukarıda olan bir araba. Ve yüklendikçe daha da yukarı çıkıyor. Hani viraja biraz yapalım. Hakkında girelim. Çok sert girmeyelim virajlara. Dediğim gibi sağlam bir araba, sert bir araba. Hani kemikli bir araba olduğundan dolayı sizi üzmez. Yarı yolda hemen bırakmaz. Hemen ya işte şuram ağrıdı, buram ağrıdı. Hemen beni servise götür. Hadi Mahmut yakıt filtrem değişecek. Hadi Mahmut çok yük taşıdım, başım ağrıyor demez size. Ondan dolayı Transit abi. Transit güzel arabadır. Transit anlattık, bitti. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Yorum yapın, beğenin. Beğendiyseniz hatta paylaşın. Beğenmediğiniz konu varsa da yazın abi. De ki bak şunu kötü anlatıyorsun, şunu güzel anlatıyorsun. Hani artık bir etkileşimde bulunalım. Hala 350 aboneyiz. Biraz artalım abi lütfen rica ediyorum ya. O kadar bak eksi 2 derece mi, eksi 1 derece mi geldim size böyle üstümde araba anlatıyorum. Lütfen siz de biraz beğenin, yorum yapın. Abone olun ki biraz zevkimiz daha da hani çekme zevkimiz biraz daha artsın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.